Lakhain Koratrok, Duarbaguri MSC constituency angkang Lakhahini Dolamara, Bapuram Tokbi Arong. Adung kedo Northeast India angkang along Nongnam Kachithangdun Klong along ri Lokhimon Ashram Anparta Kurua Kengri Lokhimon Adowan Pialong Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Kapin Khata Tengpen Jesamet Sok Phek E Anglong along Lokhimon Adowan Pi Kikim Kerang Kepangching Ponji Aphan Karbi Anglong ADC Sangpi Nirola Phangchopi ADC Official Staff Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi Anparta Local MAC Atum Kahumri Kevang Lason se Karbi Anglong District Commissioner Kaningjia Tengke Lokhimon Adowan Piki Kim Kerang Ponji Aphan Pen Kichenglo Ason Development Asai Ke Klem Ponji Aphan Assam Government Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Atum Pen Non Kuti Pho Atangka Panong Bangso Angkang Along Development Asai Ke Klem Ponji Aphan Sai Ding Pon Pit Popusi Ningji Pon Bangso Jai Megahud Lokhimon Adhorom Akuru Kuru Madaningti Hensek Lapen Lokhimon Sanghalong Saipu Kong Gandhiram Timung Atum Pen Kichenglok Kithe Kiding Atum Chitong Dunsi Sayang Ding Aliralon Pen Tachun Pon Lapen DC Sitami Nangka Humri Kevang Hut Ning Ingsam Piklo Lapen Ning Ingtir Et Asonsi Chithek Ponlong Lapen Guru Along Sitami Hirjumita Chohang Ponlong Apot Ningarong Piklopusi Aninga Klong Alam Chipaklang Tekang Pini ke elitum Karbi Anglong rat lapen ladak Dolamara Havar lapen bikheke ke ladak elitum hempu ahem kup an pini ke Banglong pot ning charong pik lapen ladak ha ladak kecheng pen get pen nang kilut an pen ta ining charong pik ingthir jira sonsineli theklong lapen ladak ke wang pen ke an se ining ta ingthir eta sonse theklong la se pini arni ke lakado ka ve Karbi rat lapen dak Dolamara rat lapen nang litum hoi phan sitame nang litum phan chor par piklo dak nili ke Banglong apot sitame lapen nili ladak pini ke wangke ladak hempu pen ta nang chingwai lo ladak mondir doji lapen ha dak ason phil pe ne lahai litum akaching hone Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma si scheme penang andeng pon nang jipulo la sinili tumpini spot nang kelang lo acha ka scheme ke cheng bom lo la penili tum prapjin pen la hai scheme ta mesen pen kaddo ka ve Dolamara rat la pen dak Lokhimon aphan ke kroya korte ingtir tum an pen a hidrumi en sinili tum la sokam cheng pon thupo pusin li tum pini la dak anang ke humri labang sokam me min tu lam pen cheng ponji sonang o nili tum cheng phit po mo cheklo alom an ke cheng thupo amount thani man kadoka ve ladak ke 5 crores a scheme la pen ladak non nilitum ke deng pon ke sonpli la sonpli a scheme ta nilitum non chekloi jon baga philo pulutang te nilitum prabjin pen nilitum claim pon po athema already sanctioning order pen nang le alo nilitum khali la plan and estimate nilitum bonai nang po la pen spot lang dam tu pulsi nilitum pini spot along ke wang pen si hala soteng pen nilitum plan and estimate bonai pen si government of Assam atum phanilitum joma pipo scheme ke pipi ni scheme ke la field development dolo mondir dolo la pen non ako dengpon thu pon tum belek ta total son place scheme doji la dak main ke la dak mondir angsong lo la pen hala field development akama hai ta hala dak aling bernang le tum teklong lo penang an kichun che dolang hala hai ta pachun ponje ona ji ke pen ke patai phasen tu o prabjin penang polake botor bokan jong si mesen lo pulotong te mochek lo pen non ke arve janglang la si mochek lo pen si nilitum cheng pon po la pen kisuman office formalities dolang la sa formalities aphan ke already nilitum pini penta process kori ponlo la pen estimate pe neta nilitum joma allo non ke kecheng nangi pulotang te la mochek lom pen ke cheng pon po News Report Karbi Anglong Live